Pensate un po', ma io devo fare così Capito? No, ma sono piccoli proprio perché non c'hanno aperto e non c'hanno... Maronna, che paura, mannaggia, Gesù Cristo! Non c'hanno un pezzo, non c'hanno un pezzo sotto, non c'hanno... Ma che sei il cretino? Non c'hanno il pezzo sotto, non c'hanno niente Ma io un po'... Ma chi è il clementino? Ma non c'hanno di te... Quei Gandalf che sei a piso...